続きましては、同じくカナダのスタートアップで、IPTOKIの、ジョージス様よりご講演をいただきます。では、ジョージさん、ご準備ができましたら、資料の共有とカメラ、マイクをオンにして始めていただけたらと思います。ジョンさん、Hello, can you hear はい me? 聞こえますでしょうか。またプレゼン見えてますでしょうか。大丈夫でしょうか。はい。皆さん、こんにちは。おはようございます。日本の皆様にはおはようございますですね。ジョージ・ゲニジェと申します。このIPTOKIの CEO 兼創立者でもあります。このソリューションソフトウェアを提供している企業になりまして、モントリオールに拠点を置いております。本日はこの目に見える ID ソリューション、I am my ID をご紹介します。現在、世界では様々な人がいらっしゃいますけれども、このそれぞれが行動の方法、歩き方などは違います。ですので、この独自性のあるソリューションを用いております。生体認証です。この物理的なこのデバイスではなく、我々の技術はこちらにもありますけれども、歩き方、皆さんがどのように歩くか、そして動き方、そしてこのキーボードで何かを打つ場合のその方法、普通のキーボードですとか、スマホですとか、それをどのようにして触るかということを使っています。基本的にこのスマートフォン、スマートウォッチなどを使うことができます。まずは、この非常に簡単にこのシグネチャーモデルを使ってシステムが働きます。このモデルによって、この皆さんのユニーク ID、唯一無二の ID を作ります。また、ブロックチェーンの技術も使っています。ブロックチェーンによって、このやり取りを追跡し、するなどを行っています。さらに、ウォレットを使っています。こちらに、ウォレットにこの情報を蓄積するわけです。少し技術的な話になります。デバイスが左端にあります。AI。このシグネチャーを生成します。そして真ん中ブロックチェーンです。あらゆる視覚情報、例えば個人的なライセンスですとか、証明書ですとか、ソフトウェア、パーキング、さまざまな情報を盛り込むことができます。そして一番下、こういった視覚情報を管理します。こちらはこのクラウドに依存しないものに、存在しないものになります。また、プライベートエンバイロメントで管理することも可能になります。そして、さまざまな標準、基準に従ったものとなっています。差別化要因がこちらに書かれております。非常に唯一無二のシグネチャーになります。そして、パッシブ、アクティブの両方でも利用いただけます。この何か、尋ねるだけでなく、通常はパスワードを入れてくださいというふうになるかと思いますけれども、そういったことをしなくてもできますし、またパスワードを使ってご利用いただくこともできます。この左側パッシブの方ですけれども、バックグラウンドでそのいろいろな処理が行われるということも私どもの特徴となっております。例えば、先ほど申し上げた歩き方ですとか、キーボードの打ち方などをバックグラウンドで管理します。そして、ブロックチェーンです。このプライバシーというのは非常に重要になります。この3つの開示方法があります。完全な開示、そして部分的なもの、そして最後が選択的なもの。
例えば、このリクエストに答えるだけで他には何もしないという開示方法です。そして右端です。さまざまなモデルを同じデバイスでサポートすることができます。では次です。このユースケースについてお話したいと思います。今、取り組んでおりますのはサプライチェーン環境においてです。例えば、ドライバーがいらっしゃいます。そして、船荷証券などを発行し、ドライバーを割り立て、すべてこういったことはウォレットで行われます。でドライバーがウォレットから情報を得て、例えば、この場所ですとか、指定され、割り当てを受けます。そういったことを今行っております。他には、車を飛ばします。こちら、メディカルですね。メディカルというのは非常に日本でも重要だと認識しております。高齢化、日本では高齢化という社会ですので、ヘルスケア、この日本のこの数週間の間にも日本の大手のヘルスケア企業とお話しするんですけれども、右端にヘルスケアデバイスがあります。こちら、スタッフがこの自分の情報も管理できます。また、アクセスを開放することで、さまざまなメディカルサービスにこの情報をアンロックすることもできます。患者さんに関する情報も共有することができ、適切なアクセスでさまざまなメディカルシステムに正しいアクセス権のある人がアクセスすることができます。終了でしょうか？おしまいでしょうか？ Yes. OK。はい、わかりました。では、ご質問をいただいておりますので、伺いたいと思います。この動作認証をするのが非常に有効である分野、どういった企業との連携が非常に有効だとお考えですか？どういった日本企業とタイアップしたいとお考えですか？というご質問です。In terms of you're talking about regulations? この規制という点で、このカナダでもいろいろありますけど、寄贈がありますけど、規制が強化されるにつれ、個人情報の保護というのは非常に重要になってきています。ですので、この規制の取り組みも重要だと思っています。そしてユースケースの方ですけれども、ヘルスケア、歩き方ですとか、そういったものが、情報があるかと思います。こういったヘルスケアでは日本の企業とも協力したいと考えています。そのヘルスケアでは何かお役立ているかと思います。現在、実際にアプローチをしているところもあります。しかし、いろいろな方法はあるかと思います。サプライチェーンでは、もっと大きなフレームワークが考えられるかと思います。スマートシティにも適用可能だと思います。もっと効率的にアイデンティティを管理できるようになると考えています。また、このプロセス、最終的には二酸化炭素の排出を削減したりですとか、そういったものにも技術が使えるかと思います。はい、わかりました。ありがとうございます。それではお時間となりましたので、以上で終了とさせていただきます。プレゼンテーションありがとうございました。Thank you. Now, let me move on to the next company.
This company is also from Canada, IPTOKI. So Mr. Georges Jenny is going to give us presentation. So once you're ready, so please share screen and turn on your camera and microphone, and please go ahead. Hello, can you hear me? And you can see my presentation as well, I guess. Yes, we can see it. So hello, everyone. Good morning to the people in Japan. My name is George Genje. I'm the CEO and founder of IPTOKI. We are a Montreal-based solution software company in Montreal, Canada. I'm here today to talk to you about a digital ID solution called I Am My ID. What you see on the screen at the moment, that in the world, there's so many different people, and everyone has different behaviors, different ways to act. So we have developed a unique solution using behavioral biometrics. What is this? You're mostly familiar with prints, with facial recognitions, which are physical biometrics. The behavioral biometrics are some of the ones that I'm showing here. Gait, so the way you walk. Motion, the way you might be moving something in space. And keystroke, the way you interact with a keyboard, which on a regular keyboard or on a cell phone, for example. So how it works. So basically, we're working with two either smartphones or a smart watch. And what we're doing using artificial intelligence, we're able to create a very easily unique signatures, which we call models, signature models. Those models, then they can authenticate yourself with your unique ID. Also, we're using a blockchain environment. The blockchain is there to track some transactions, some document validation, and things like that. And we have also created a wallet where we can store those credentials. So let me explain a bit more the technology. So again, we support those kind of devices, and with the AI, we create, like I mentioned, those signatures. Then with the blockchain, any kind of a credential. The credentials can be a driver license, can be a permission to access a building or a software, a parking, and things like that. And the last one of our three core pillars, we need to also manage those credentials through an ID manager, which is agnostic, that can run on Azure, AWS, Oracle, any kind of cloud. Can be also on a private environment without using clouds. And we're making sure that we're compliant to different regulations around the world. So what are our key differentiator? So like I mentioned, the unique signature, but the other things here is that we can do either passive or active authentication. Active authentication will be, I'll ask you something. The good thing with our solution is that I can ask you to enter a password, but I can make two checks at the same time. You type the correct password, but also you're typing it the way you used to type it. And the other one is the passive, which is much more interesting, which allows for continuous authentication in background. So without asking anything to a user, we're able to authenticate someone using their gait or the way of typing on a keyboard. Blockchain is also very interesting. We've developed an approach also that for us, privacy preserving is very important. So you can see here that there's three levels of disclosure. You can have a full disclosure saying anything, partial, just saying, for instance, your birth date. And the last one, selective, just proving that you meeting a request without saying anything.
And the last thing also, which is innovative with us, is that we can support different models on the same device. So if you want to exchange device and things like that, it's possible. I want to share with you very quickly different vertical use case we've been working on. We're partnering with Oracle, where we're working within a supply chain environment. So we're able to authenticate a driver with the right bill of lading, the right documents. Everything will be residing on the wallet. And when a driver gets to a gate to request an access to a specific place, is allowed or not, depending if he has the right authentication. That's one thing we're doing with Oracle at the moment. Another one is, excuse me, whoops, with cars. And but I'll skip since the time is running with medical, because I know that medical is something very important, healthcare in Japan, and with people with the aging population in Japan. So we're going to be starting working with a very big healthcare Japanese company within the next few weeks, which are manufacturing different devices. And they wanted us to provide with them different aspects of in the healthcare. So having staff being able to authenticate themselves on a continuous basis, and unlocking access to the different medical services. At the same time, also being able to manage the whole process of the patient records. So making sure that the right people have access to the right different portion of the medical systems. And so that's what we're doing. So basically, in a nutshell, that's what we're doing. Thank you. Hello? 終了でしょうか？おしまいでしょうか？ So are you finished? Yes. Okay. はい、わかりました。では、ご質問いただいておりますので。So we have some questions, so let me ask you. この動作認証を So motion recognition. So I think that what kind of area or what kind of industry the motion recognition could be effective, and also what kind of Japanese companies are you looking for? In terms of, you're talking about regulations. So for regulations, there's more and more here in Quebec. We have in the province of Quebec in Canada, we have a more stronger law now. So managing identities is very important. The personal data is very important. So that's why we designed a solution that could be very flexible and meeting those regulations. As for verticals, like I mentioned, I believe there's lots of things that can be done in terms of healthcare. Like I mentioned, we're going to be working with a large Japanese company based in Tokyo. We're talking already about we're going to be starting a pilot with them. We did approach some other companies. It's a longer process, but we think there's definitely something to be done into the healthcare. Supply chain, you can also put that into a much more larger framework, which would be like smart cities. So making sure that people can be more efficient in managing their identities, and making sure like the process of accessing ports faster will there's going to be less emanation of CO2, less waiting time and things like that. And also the transaction will be secure. わかりました。ありがとうございます。 Thank you very much. Now, the time is over. So let me conclude your session. Thank you very much for your presentation. Thank you.